Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sendiri aja Mono di channel Edi Panci Official. Jangan lupa sana ya, like dan subscribe-nya dan juga loncengnya. Nah, ini dia Edi Panci Spesial Buyong Pupui Lambuy. Jiko kanai panggil luko badan jadinya, jikolah putui cinta padih raso di dado. Jo itu bana tak jadi kapadan diri dinai, alun malangkah jauh kasanduang batu dan jatuh. Oh, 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 merasai jauh jadinya. Sansaro denai kironyo. Kata urang pacinto saraso dalam sarugo, dalam sarugo. Tapi denai majubo ange sarupo narako, sarupo narako. Iyo juo katorang dalam bacinto ini denailah maraso sakit putihnya bacinto. Jo itu bana tak jadi kabadan diri denai, alun malangkah jauh kasanduang batu dan jatuh. Oh, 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 merasai jauh jadinya. Sansaro denai kironyo. Kata urang pacinto saraso dalam sarugo, dalam sarugo. Tapi denai majubo ange sarupo narako, sarupo narako. Iyo juo katorang cinto. Jo itu bana tak jadi kabadan diri denai, alun malangkah jauh kasanduang batu dan jatuh. Oh, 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 merasai jauh kironyo. Sansaro denai kironyo.
Oke, terima kasih. Jangan lupa ya, like dan subscribe-nya di Edi Panji Official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.